Rega samung khlaina thangthani ha kwagwi sago belaino dukhu mankha khoroksa bukhuk. Dukhu mannaini mung wngkha Khalima Bibi. Patimungno twiwi samanjakha swrang salo Kakrabon PS bising khopjak Kakrabon Rani ganani thaio kwrwngsa tilani ha tanwi kubuni thaio twlangnani thango regao samung khlainairok. Arono achomsa ha kwagwi sago kwlai rwo bini. Samungo tongma borokrok sago dukhu mannaino nugwi todoro Gomati Hangko sakham nogo tubui phailaio. Ha kwagwi kwlaima bagwi sago belaino dukhu manwi serious wngjak Khalima Bibi. Bini koktwma naharnani bagwi sakham nogo thangsogwi kha Kakrabon RD block ni BDO Anindya Datta Mojumdar. ঘটনাটা হয়েছে কি, ওই রেগার কাজ করতে যাইয়া, তো হঠাৎ করে তোমার মাটি, আলাদা মাটি পড়ছে আর কি, মানে, গায়ের পায়ের মধ্যে ভাঙ্গা। আচ্ছা, কোন জায়গায় ঘটনাটা হয়েছে? কাকরানি। আচ্ছা, রেগার কাজ করতে গিয়ে সেটা। আচ্ছা, তো এখন কোন জায়গায় নিয়ে আইছো? এখন তেবানিয়া হসপিটাল নিয়ে আইছি, ডিস্ট্রিক্ট তেবানিয়া হসপিটাল। নাম কি ওনার? হ্যাঁ, হালিমা বিবি।